Wow, tak ne. Še enkrat. Ej, super novica! Justin Bieber bo v Zagrebu. Kaj pa mi ni bilo kul? Pa Bono. Justin, prihajam po te, Justin! Si ti bi si prvi, ki si ga dal v 7 letih, tvar. Ponovati se uporabljamo ena taka žogica in pa se da... Ej, Super novica! Justin Bieber bo v Zagrebu. Ja! Zdravo, Antina tukaj. Za sodelovanje v nagradni igri za 2 karti za koncert Justina Bieberja se čim bolj od srca zaderi Justin prihaja. A bo šlo? Ajde. Torej, začneš govoriti po pisku. Ne vem, če se to razumeli. Justin Bieber!